kaane peal seista. Siia ma jäägi. Oota, lume ingel tuleb ka kohe. How does it feel? It feels... Ma tundsin. It feels so wet. And oh, so good. Oh, oh, tennis. Tansa! Vaata, kui ilus oma hinga. Miks ma arvastan Eesti talle? Sest, et see on nii hea. Kommentaar või? Kes seda palub? Welcome to Estonia. Estonian's winter is really good and very wet. So you can make snow angels. You can see Ina almost half naked. Seise kätte peal. Ma ei oska. Kuule, tavai. See on mitsi alla. Et siis mina tänaseks lõpetan. Väga märg on olla.